Bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Merkredi le 13 Novanm. Toudswit, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann formasyon ki kourt e ki pa neseserman tonm dan kad en formasyon profesyonnel pou byento ganny rekonnet. Sa i swiv en travay ki Lotorite pour Kalifikasyon, SQA, pe fer la ki'n revwar kad kalifikasyon nasyonal pour pei. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Zafer Entern ansanm avek son bann antite e osi separeman pour servis tenny dife ek sovtaz. Touzour dan bilten, apartir le 1er Mars lannen prosenn, pasaze pou kapab benefisye avek en logmantasyon ant 3 a 10 mil roupi dan allowance personnel lo prodwi ki zot kapab anmenn dan pei e osi en prodwi elektronik. A lokazyon mwan sansibilizasyon lasante zonm pour sa mwan Novanm, Grand Case in lans en legzibisyon la kot Kenwin House ki montre lalit kontinyel lasante mantal parmi bann zonm. Bilten an detay aprezan. Konmela se bann formasyon plito mwayen e lonterm ki bann lenstitisyon edikasyonnel i ofer ki ganny rekonnet. Me sa pou byento sanze, la ki Lotorite pour Kalifikasyon, SQA, in revwar kad kalifikasyon nasyonal pour pei e bann formasyon kourt ki pa neseserman tonm dan sa bann kad profesyonnel pou byento osi ganny rekonnet. E striktir ek standar ki pou ganny servi pour rekonnet sa bann pti formasyon pe ganny diskite dan kad en forum rezyonal 2 zour ki SQA pe organize. Sesel in zwenn anviron 16 lezot pei lo kontinan Lafrik pour diskit fason bann formasyon ki kourt i ganny rekonnet, sa ki apel micro-credentials. Sa i dan kad katriyenm rankont en linisyativ ki Linyon Afriken ti lanse an 2019 pour amelyor devlopman kapasite e konesans dan Lafrik, sa ki apel Africa Continental Qualifications Framework. Tenm sa enn rankont i Micro-Credentials for Better Opportunities, en tenm ki Sef Egzekitif Lotorite pour Kalifikasyon, SQA, Fiona Ernesta, i dir i tre relevan pour pei. Sa i akoz SQA pe rod fason pour pli byen rekonnet bann pti formasyon ki dimoun i swiv, me ki pa ganny rekonnet dan zot devlopman profesyonnel. Madanm Ernesta i dir ki sa i enportan non selman dan laprantisaz kontinyel en dimoun, me anliny avek devlopman ekonomik pei, e sa i anmenn plis loportinite. Micro-credentials i vedir bann kour ki nou swiv, bann pti pti training course ki pa en kalifikasyon. I annan diferan kalite, par egzanp, i annan ki nou apel short courses, i annan ki nou dir, par egzanp, training for professional development. Me selman pour li kapab apel en micro-credentials, nou bezwen en striktir pour met li ladan. Se pourkwa ki apre sa workshop, nou pou kapab prezan devlop kriter avek prosedir pour nou Sesel kapab, parey bann lezot pei Lafrik, kapab rekonnet, gete kwa ki nou rekonnet an term sa bann pti pti kour ki pe ganny ofer, sa bann pti pti training. Pour konnen ki demann ki annan pour bann formasyon ki kourt e ki kalite sa bann formasyon ki dimoun pe swiv konmela, SQA ti fer en letid lo sa size detrwa mwan pase. Rezilta i montre pour dir i annan en kantite bann training ki ganny fer dan bann diferan landrwa, pa zis dan bann lenstitisyon. Par egzanp, si ou pran CEPS, i annan son bann kantite, i annan dan labank, i annan dan lotelri, etsetera ki fer. So, sa an gro ki'n montre. Me selman laplipar sa bann, eksepte si ou dan en lenstitisyon, zot pa pe anmennen pour fer ganny rekonnet. Zot pa pe konnen ki mannyer pour fer li, pour li kapab ganny rekonnet. Sa linisyativ pour rekonnet sa bann kalite formasyon i vin apre ki SQA in revwar kad kalifikasyon nasyonal, e se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti lans sa nouvo stratezi pandan sa rankont rezyonal ki pe fer pandan 2 zour kot lotel Savoy. Pa zis micro-credentials ki'n ganny enkli dan sa nouvo kad kalifikasyon nasyonal. Dan kad nou National Qualifications Framework, i annan plizyer sanzman. Nou annan en map ki apel Pathways, ki demontre konmsi ki ou kapab fer pour ou kapab progrese, akoz en National Qualifications Framework i bezwen pe promote access, apre pe promote lifelong learning. Apre lo sa ki nou apel nou qualifications map, kot nou met nou 10 levels pour nou deside kote kalifikasyon i tonbe, la osi nou'n fer plizyer revizyon ladan. Transfer i en lot ankor, i apel credit accumulation and transfer. Ki nou'n fer depi Mars, nou'n konmans devlop avek lasistans African Qualifications Framework, Continental Qualifications Framework, nou'n ganny zot lasistans, nou'n devlop nou National Credit Accumulation and Transfer System Policy and Guidelines. Dizon, par egzanp, en dimoun in konmans en progranm dan en lenstitisyon e i le al lo en lot progranm, swa dan sa menm sa lenstitisyon, dan en lot lenstitisyon, ouswa li al aletranze. Sa dokiman i montre ou ki mannyer ou kapab transfer, konmsi ou kapab ganny ou bann credits, ou transfer ou bann credits. Selman fodre, pour nou kapab fer sa, fodre nou annan bann striktir an plas pour kapab fer li posib. Se an Zanvye lannen prosenn ki SQA pou konmans enplimant sa nouvo linisyativ, kot dimoun pou kapab transfer pwen ki zot in akimile letan zot in konplet bann kour dan diferan lenstitisyon profesyonnel. E touzour konsernan SQA, rezime rapor ki sa lotorite i fer letan i evalye diferan lenstitisyon edikasyonnel dan pei, ki swa piblik oubyen prive, pou byento vin dan domenn piblik. Sef Egzekitif SQA, Fiona Ernesta, i dir ki lalwa ki gouvern SQA ti ganny revwar an 2022 e sa pou permet SQA donn en sertifika bann lekol ki pe byen fer. Pour le moman, nou pankor met dan domenn piblik per se, me selman, ler nou fer nou newsletter, nou annan annual newsletter, nou dir, par egzanp, konbyen progranm ki nou'n akredite, konbyen lenstitisyon ki'n ganny akredite, konbyen lekol nou'n vizite, ki bann rezilta ki nou'n gannyen, nou dir li an gro, nou pa nonm lekol. I pa forse pour met sa bann rapor dan domenn piblik. SQA, letan son information system i vin an plas, la i pou kapab deside kwa ki met dan domenn piblik. Me selman lo nou website osi pou war en pe lenformasyon lo la. Nou Act ti ganny revize an 2022. Ladan nou fer provizyon pour nou kapab donn bann lekol ki pe fer byen, nou pou donn zot en sertifika. So, apartir sa lannen la, nou'n demare avek sa. E la ou pou war plis lenformasyon, e ou pou konn plis lekel lekol ki pe fer byen, lekel ki pe fer mwayen, lekel ki pe progrese. Ler rapor, mon pou koz ou spesifikman lekol la, en. Ler nou al fer en lenspeksyon, rapor i fini prepare, rapor i avoy kot lekol e i travay lekol pour fer meeting, lekol avek son council, zot sipoze fer meeting avek bann paran, bann dimoun dan sa lekol, e pour prezant zot rezilta sa rapor. Donk, an dot mo nou pe dir, i dan domenn piblik, me selman nou pa pe pibliy li en landrwa, me i responsabilite sa lekol pour fer konnen tou paran ki dan son lekol kwa ki annan dan sa rapor. Eski nou'n pare, pei in pare pour nou met tou sa bann rapor dan domenn piblik? Akoz laplipar pei ki zot fer, zot met zis rezilta, zot met zis en somer. Sa nou annan plan pour fer. I pa zis pour lekol, me osi pour bann professional centres, UNICE, nou pou met en somer a la longer ditan. Minister Zafer Entern pe propoz en bidze 743 milyon 309 mil, 366 mil roupi pour lannen prosenn. Lasanble Nasyonal in aprouv sa bidze tar apremidi. 24 manm in vot an faver, personn pa'n vot kont e de manm pa'n vote. Me depi bomaten, bann manm in diskit separeman bidze bann diferan antite ki tonm anba sa minister avan pran en sel vot lo sa minister an antye. Premye ki zot in pas lo la bomaten ti bidze Departman Imigrasyon ek Leta Sivil avek en sonm 46 milyon 801 mil roupi. E premye 30 minit sesyon pa ti an direk bomaten akoz en problenm teknik aparaman kot Lasanble menm, me letan sesyon ti retourn an direk, Sekreter Prensipal Departman Imigrasyon ek Leta Sivil, Alain Volcere, ti reponn en kestyon konsernan kontrol lo lafrontyer. International Civil Aviation Organization in met an pratik serten standar avek recommended practice pour tou pei met sa ki nou apel en electronic travel system an plas. Sa ki nou annan isi Sesel ozordi. Nou annan sa. E dan enn sa konponan, se sa ki nou apel Advanced Passenger Information and Passenger Name Record. So, ki Sesel i pe fer an se moman, avan ki en dimoun i vin dan ou pei, nou vet li upstream. Savedir, nou annan mwayen, diferan lazans enkli imigrasyon, zot profile i ganny vet, e deza nou konnen motif en dimoun akoz i travel pour vin dan ou pei. Prezan, dan en avyon ki annan petet en 300 dimoun, ou pou annan toultan petet de, trwa ou kat ki ou enterese pour met dan kote, pour ou kapab kestyonn zot plis, apre fer prosedir, swa deport zot oubyen kit zot anba sirveyans or whatever. Apre, i byen osi akoz larestan dimoun ki pe travel inosaman, zot kapab ganny sa ki nou apel facilitated fast track. OK, so sa en mezir ki nou'n fer, nou'n enkorpor sa epi IPNR. Apre lo en lot tyer, i annan en sistenm ki apel ICAO PKD. Deza, bann pei ki annan biometric passport, zot passport i ganny kontrole. So savedir, pran ka Sesel, dizon mwan mon ti pe al deor, mon annan mon biometric passport, letan mon ariv lo frontyer, mon pa konnen, dizon Malezi, i pou check sa paspor, read the chip, e i pou konnen pour dir sa paspor i en paspor ki'n ganny issue genuinely, e mwan mon sa dimoun ki mwan mon ete. So la deza i en kontrol. So ki nou pe dir se, terrorist fighters or criminals, zot kapab annan posibilite travel ek bann fo paspor, ki sirtou bann paspor ki pa elektronik. Nou konnen petet bann terrorist fighters, par egzanp, i pa pou neseserman petet pe vin Sesel, be en dimoun ki'n ganny radikalize i kapab servi Sesel konman en transit point avek son fo paspor pour li al dan en combat zone dan en lot pei pour li al fer, perpetre son aksyon. Pour servis prizon, son bidze 109 milyon 636 roupi, i en logmantasyon ki reprezant 16.9 poursan, e Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir ki sa bidze i montre en langazman pour siport de manda prensipal ki servis prizon i annan. Sa i 16.9 milyon bidze adisyonnel konpare avek bidze 2024, e ki reprezant en logmantasyon 15.45 poursan. E sa i en breakdown of wages and salaries, 39.63 milyon, goods and services, 64.14 milyon, e pour bann proze lenfrastriktir, 22.80 milyon. Sa bidze i montre sa langazman gouvernman pour siport sa de manda prensipal servis prizon, e sa se pour ranforsi kapasite prizon dan management bann prizonnyen e siport reabilitasyon bann prizonnyen pour ed zot reentegrasyon dan lasosyete apre zot santans. Alor, en logmantasyon 2.485 milyon dan wages and salaries, i vize ver recruitment cooks, de cooks, probation officers, de counsellors, welfare officers times two, e de rehabilitation pour lannen 2025. Sa bann pozisyon i vize pour ranforsi progranm reabilitasyon, Phoenix Rehabilitation Program kot prizon e osi bann endividi ki ganny mete lo progranm servis probasyon. Anba Goods and Services, bidze i osi siport pour recruitment 20 zofisye prizon adisyonnel ki pou ganny allocated avek unit security, custodial e escort. An sa ki konsern lenfrastriktir, i sa lot sekter kot bidze pe met lanfaz lo la. Klasifikasyon e separasyon bann prizonnyen par risk i enportan dan bon management bann prizonnyen. Sa i ede pour determin progranm reabilitasyon e rezim apropriye pour sak kategori. Se pour sa, se en sonm 22.05 milyon roupi in ganny mete dan bidze pour kontinyasyon e konstriksyon bann nouvo proze, tel ki parey nou High Security Prison, Bonne Espoir Phase 2 Remand Centre, Perseverance, konstriksyon nouvo induction facility, apre medical ek lakwizin. E en lot departman ki tonm anba Minister Zafer Intern i Departman Lapolis, e li i pou ganny en bidze 519 milyon. Alor, 516 milyon plito, 200 mil roupi, 201 mil roupi pour lannen prosenn. E dan son lentrodiksyon devan Lasanble, Minis Fonseka ti dir ki mezir ki Departman Lapolis in met an plas in ede pour fer desann bann ka trafik drog e osi krim an servan vyolans. In osi fer resorti ki sa bann lentervansyon pou kontinyen lannen prosenn. Bidze lapolis pour lannen prosenn pou osi servi pour konstriksyon kordgard ek barak, aste nouvo transpor parmi lezot. Lo nivo ladministrasyon, nou pe kontinyelman amelyor bann fasilite ki nou polisye i servi pour ki zot vin pli prodiktiv, e sa i enkli nou'n lwe lakaz pour nou bann zofisye ki ganny transfer lo Mahé, La Digue. Ziska ozordi, nou pe lwe set lo Mahé, 14 lo Praslin e set lo zil La Digue, ki fer en total 28. Nou osi met larzan dan bidze pour konmans konstriksyon barak lo Mahé pour redwir kou ki nou aktyelman pe peye. Nou annan lentansyon dan sa bidze pour aste en dizenn transpor pour update nou fleet, ki annan bokou lannen an loperasyon e pe kout nou bokou pour maintenance ek breakdown. Nou'n konplet renovasyon kordgard Glacis ki'n fini antre an loperasyon. Nou'n konplet en lakaz Baie Lazare pour nou zofisye. Nou pe travay aktivman lo kordgard Baie Ste Anne e son bann lezot fasilite ki pou enkli barak. Kordgard Perseverance i dan staz planning, swivi par prosedir tender, e nou antisip son konstriksyon konmanse lannen prosenn. Nou pe kontinyelman met lanfaz lo lantrennman nou bann zofisye isi lokal atraver nou Lakademi Lapolis, TGMI e osi Liniversite Sesel. Lo nivo enternasyonal, nou pe travay ek en pei zanmi, Rwanda, kot Komisyoner in resevwar detrwa loportinite training lo nivo bann zofisye junior ziska senior. Trwa nou zofisye pe kit pei byento pour en training konman enstrikter. Nou pou osi kontinyen form nou bann zofisye atraver bann lezot lorganizasyon tel konman Interpol, UNODC, SADC e IAPCO. E tou le 27 manm dan Lasanble apre midi in vot an faver bidze pour Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Sa lazans pou ganny 85 milyon 334 mil roupi pour lannen prosenn, e larzan pou servi pour fer renovasyon lo stasyon tenny dife anvil, aste lekipman ki servi pour tenny dife, kontinyen avek ledikasyon prekosyon kont dife, parmi lezot. Demen, Lasanble Nasyonal pou fer deba lo bidze 2025 pour Minister Lasante e bann lazans ek antite ki afilye avek sa minister. Bilten i kontinyen. Apartir le 1er Mars lannen prosenn, pasaze pou kapab benefisye avek en logmantasyon dan allowance personnel lo prodwi ki zot kapab anmennen dan pei. Departman Finans in eksplike ki sa revizyon in anonse dan diskour bidze pou donn plis fleksibilite bann pasaze kapab rantre dan pei avek en lekipman elektronik e osi annan plis larzan pour aste lezot prodwi. Dernyen fwa ki personal allowance pour pasaze ti ganny revize ti an 2009, kot en vwayazer par lao 18 an ti ganny limit 5000 roupi pour kapab aste bann prodwi san ki bezwen pey taks. E anba 18 an, zot ti ganny 3000 roupi. Departman Komers in vwar ki sa bann valer i nepli reflekte realite ozordi, prenon kont sanzman ki'n annan dan bann pri. Departman Komers in deside fer sanzman apre plizyer request sorti kot piblik ki dir sa pa'n ganny revize pour en bon pe letan. E nou, apre nou nou analiz, nou war pour dir korek la, lenflasyon in monte, sa pa'n ganny revize depi 2009, e nou war pour dir i zistifye pour kapab fer monte sa valer ki from 5000 roupi, akoz pour li met li lo ekivalan ki ou kapab dir pri lavi in arive ozordi. E alor, baze lo bann norm enternasyonal ek pri komodite, gouvernman in reviz regilasyon allowance pasaze ek lezot lezislasyon. Sa allowance ki ti ganny revize dernyen fwa an 2009, pour vin 5000 roupi, pour ganny revize apartir le 1er Mars 2025, pour vin 15000 roupi pour bann adilt e 8000 roupi pour bann zanfan par anba 18 an. An plis, ou kapab fer vini en lekipman elektronik ki kapab konpri swa en laptop, swa en tablet, swa en telefonn par pasaze. Nou pe donn en fleksibilite pour en lekipman elektronik, nenport ki son pri. Sa konsidere, nou konsidere pour dir en lekipman elektronik i pou plis ki sa allowance 15000 roupi ki nou pe donnen, ki pou kouver basically ou bann lenz, whatever. E nou mazinen ki lamazorite keksoz ki ou pe aste elektronik, en laptop, i pou par lao 15000 roupi, sanmenm sa en fleksibilite an plis pou donnen pour kapab fer vini en lekipman elektronik, akoz pour pa fer donn Customs osi latet fermal, pour al fouy tou dimoun, nou konnen pour dir laplipar iPhone konmela apepre 32000 roupi, en Samsung, so i fer sans pour nou donn sa fleksibilite en pti gin an plis pour kapab fer vini lekipman elektronik an plis san ki ou bezwen al kas latet pour al donn Customs latet fermal, basically, pour al fouye. En group artis lokal, bann zonm pe montre zot travay. Zot travay la kot Kenwin House ki reflekte bann difikilte lasante mantal ki souvan difisil pour detekte ki bann zonm i fer fas avek. Sa legzibisyon in organize par Grande Case atraver galeri la Kenwin House, anba tit Lasante mantal dan bann zonm, kas sa silans. E bi sa legzibisyon se pour sansibiliz dimoun lo lenportans lasante mantal bann zonm. Stres post-tromatik, langwas, laper ki pa zistifye, sa i bann diferan kondisyon ki artis lokal Robert Alexis in eksplore atraver son travay la, ouswa skilptir 3D ki apel Mon Lavi. Son travay i parmi lezot koleksyon travay la pwisan par bann artis lokal ki pe aprezan an exhibit kot Kenwin House. Sa i bann tablo vizyel ki pe reflekte lalit, souvan kasyet, lo lasante mantal ki bann zonm dan lasosyete i fer fas avek. Msye Alexis i dir ki in ganny enspire apre ki in tann plizyer temwannyaz lo bann problenm lasante mantal zonm. Zistwar annan bokou zanmi, bokou bann dimoun ki'n pas dan bann problenm, ki menm ki ou ti konn li, apre ou'n war li suddenly, ouswa in perdi son lavi par pann son lekor, noye, ouswa touy son lekor. Prezan mon'n vin avek en travay ki mon sey montre en pe, mon montre sa dimoun i pri dan defonse, i war son lanmen lo son latet, vedir i annan en ta keksoz ki zonm i pas ladan. Prezan pou trouve ki mon'n mete dan, bann zonm i kontan panik, ouswa ganny latak. Zonm i, pou war dan mon mesaz, zonm i gele, e pa, dimoun i, kekfwa zonm pa gele, zonm osi gele parey madanm, parey zanfan. E zonm osi, ler ou gete bokou bann zonm ki tonm dan sibstans, ouswa dan lalkol, pa kapab defann zot lekor, pa kapab, napa okenn landrwa pour zot ale. Tit sa legzibisyon i apel Lasante Mantal dan Zonm, Kas Silans. E parey Robert Alexis, lezot artis ki'n partisipe ti eksprim nosyon lo sa size dan zot prop fason, e bokou zot pe ankouraz dimoun pour regard zot menm. Ki kapab montre lo zot figir ki mannyer zot santi. Apre mon met sa bann lezot kouler pour montre bann i very happy maybe. Si mon pa kapab zize, you don't know, me si mon montre figir, zis montre something inside pe kasyet. Depi 500 an, bann zonm, sirtou dan lar, ti annan bann, pa zis zonm, fanm osi. Bann issues lo mental health, parey nou war bann mizisyen parey Beethoven, ouswa artis parey Van Gogh, pour ankouraz Seselwa vin get legzibisyon souvan pour ouver lespri. Zofisye Relasyon Piblik kot Grand Case, Shama Amesbury, i dir i enportan pour met lanfaz lo lasante mantal zonm, vi ki bokou zonm i ezite oubyen pa kapab koz lo zot lasante mantal akoz stigma lasosyete. Why not do something to help raise awareness about this topic? At the end of the day, the biggest thing that we want to do is break the silence, because so many men suffer in silence. So many men are afraid to ask for help because, as per societal expectations, men are meant to be strong, men can't be weak, and often mental illness is perceived as a weakness where it's not. And we really wish that this perception would change, and that's the idea behind it, help raise awareness and get people to understand that speaking up, going and getting help, it's not a sign of weakness, it's necessary. Akote sa legzibisyon, Grand Case in organiz en rankont avek bann eksper lo sa size ki pou zwe lo SBC le 19 sa mwan. Sa i osi Lazournen Enternasyonal pour Zonm. Sa legzibisyon kot Kenwin House i gratwit e ouver pour manm piblik ziska le 24 Novanm. Pour komemor Lazournen Konpasyon, Fondasyon Kindness and Compassion in entansifye en proze pour ed dimoun ki an detres e pour fer sa, zot pe donn formasyon volonter ki pare pour donn konsey e sipor bann dimoun ki bezwen sipor e osi sa atraver en helpline ki Cable and Wireless in met an plas. Bokou pei pe ozordi obzerv Lazournen Konpasyon oubyen Kindness Day. E pour sa lokazyon, se sa fondasyon ki apel Kindness and Compassion ki'n organiz en levennman pour komemor sa lokazyon. Zot in met an plas en helpline avek lasistans Cable and Wireless e zot in ofer formasyon bann volonter ki pou mannye sa helpline pour zot kapab ed dimoun ki an detres, ki pe pas atraver difikilte e ki bezwen gidans. Sa helpline i operasyon 24 er lo 24 er. Beryl Dodin, ki chairman sa fondasyon, i fer resorti ki sa helpline pe ed bokou dimoun dan tou group laz, zonm konman fanm. In koz lo nesesite pour annan en tel servis, etandonnen ki annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki komet swisid. I annan en an depi ler helpline i an operasyon, nou ganny kantite call, e menm pour le 7 Desanm, pour sa leksplozyon, nou'n reach out, aswar menm dimoun in call, nou'n al fer vizit kot zot, me telefonn in mars bokou plis, akoz nou pa ti pe kapab al kot plis ki 200 dimoun nou. So sa helpline in mars en kantite, e menm bann zanfan osi in call. So lo sa helpline, nou'n sov en kantite lavi. Bokou bann dimoun ki ti pe al pran zot lavi. E pli ba nou ti annan en zenn 14 an. Zofisye sekirite dan travay kot Cable and Wireless, Andrea Louise, i dir ki zot pou toultan en partner aktiv e pare pour ed lakominote. Cable and Wireless i krwar dan konpasyon. Donk, etandonnen ki nou krwar dan konpasyon, nou pa zis krwar ladan, me nou osi ede dan nou lakominote dan nenport ki fason ki nou kapab pour nou anmenn konpasyon pli pre atraver sa platform, par egzanp, ki nou'n ofer avek sa fondasyon pour kapab zwenn e konekte plis dimoun pour kapab donn sa servis ki dimoun i bezwen lo kote sipor avek bann diferan sitiasyon difisil ki zot fer fas avek. Sa proze in fer serten sikse, par egzanp, dan ka Hashim Kafrine ki ti donn son temwannyaz avek bokou lemosyon. Ti'n pas dan en sitiasyon la, dernyen manman mon piti ti'n mor, fer aksidan dan transpor. Mon tousel ek mon timenn, mon okip li. Mon ti call bann la lo helpline, mon ti pas kot zot. Zot ti nobou kapab ed mwan en pe, koz ek mwan, donn mwan en pe gidans ki mon pou fer moving forward. Mwan, mon ankor pe tenir for, sonny li toulezour, menn li lekol, fer tou keksoz mwan menm. Fer li selman, kapab fer li. Menm si mon bezwen ta kouraz, mon kapab fer li. Sa formasyon i pou ed bann partisipan pour pli konpran ki mannyer pour ed bann viktim. Pour komemor son 10yenm laniverser, CEPS in rekonnet e osi rekonpans en ventenn dimoun ki'n fer bokou pour sa lorganizasyon. Sa bann pri i pour montre lapresyasyon osi gratitid anver sa bann dimoun. Lorganizasyon sosyete sivil, CEPS, pe fet son 10yenm laniverser. E pour selebre sa lokazyon, ti annan en pti seremoni dan auditorium Docklands. Ti lokazyon pour CEPS rekonnet sa ventenn dimoun ki'n fer en kantite pour sa lorganizasyon. En dizenn sa bann volonter in malerezman kit nou, en manm zot fanmir ti la pour reprezant zot, me 10 lezot ti la pour resevwar en pti kado. CEPS i dir ki zot anvi montre zot lapresyasyon e gratitid pour sa bann volonter e remersi zot pour kontribisyon ki zot in fer. 10 an depi ki CEPS in egziste, avan i ti egziste konman Longos pour 25 an, savedir en platform ki'n egziste an tou pour 35 an. E apre sa 10 an, nou'n anvi rekonnet kontribisyon ki serten dimoun in fer, serten dimoun ki nou pa'n ganny sans rekonnet zot kontribisyon pandan letan ki zot ti ankor vivan. Me zot kontribisyon i telman enportan ki ziska ozordi i ankor annan en lenpak. E apard sa 10 dimoun ki nou'n anvi rekonnet zot kontribisyon, nou'n osi rekonnet kontribisyon 10 dimoun ki zot, zot ankor vivan e zot ankor pe kontribye. Serten ankor angaze lo komite egzekitif zot lasosyasyon, serten in involve pour menm plis ki 25 an. CEPS i swete ki in kontribye bokou dan lasosyete pandan sa dernyen 10 an, me pli gro defayans se en mank resours. Ler nou koz resours, i pa zis resours larzan, se byensir resours imen. Bann dimoun konpetan pour travay. Nou pei, sa i en challenge pour nou. E i fer ki dan plizyer domenn i mank travayer. E sa i osi leka pour sosyete sivil. Parfwa bann profesyonnel ki nou ti a bezwen, zot deza involve dan lezot landrwa. Sa i fer ki nou bezwen devlop bann nouvo metod kot dimoun i kapab angaz zot pour bann peryod letan ki pli kourt, me kot zot still kapab fer lenpak. Msye Lawrence i azoute ki annan bokou zenn ki pe angaz zot avek sosyete sivil pour zot osi kapab donn en koudmen. Pli gran kontribisyon ki CEPS in fer, se sa empowerment ki in anmennen dan lavi plizyer dimoun lo plizyer nivo. I annan bokou dimoun ler ti vini avek bokou timidite, ozordi zot bann leader. I annan bokou dimoun ler ti vini, zot ti senpleman anvi vin donn en koudmen, ozordi zot ki pe donn bann stratezi ki mannyer nou pou fer en diferans. Alor ler nou get sosyete sivil, malgre in fer gran lenplikasyon dan lanvironnman, dan lasante, dan sosyal, o sant in toultan sa sitwayen, sitwayen ki pe partisip plis, ki pe angaz plis, ki pe kontribye plis, e en sitwayen ki valoriz son pei, en sitwayen ki anvi kontinyen fer son pep refleri. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.